Aniu hei kumna ngai chu, zuna ngaina bammei Christmas pary hei, zaeng ni khat ni nai ni lung khou aniu ra bammei pary hei. Kalingmei nungc, Poubauhmei guang puanclou changmei kum di thu, hei kum mak khe. Bethlehemmei pui guay khang kakhan zauc. Bethlehemmei nammei na hamh na, mei daeng khou naimei nam guay ni tw da di. Nungba tw ru khou Bethlehem a. Nungba area khou naimei nam guay tuang alau guay ta ni, tingkum kanei khou rui kabang kaimei guay ta. Herod rui swluai ganv tho, nu order patmei ganv khou. Sanu sanei la re tiki. Aram piluan nam khou, tingkum kaneina kabang kaimei alau guay ta swluai ganv ni tuang e tha, alau ganv zu ta swluai ganv puni. Kaikhun azu khou alau swluailou tina. Kapui zaeng sina, kapu zaeng sina, kabammei kai nai puni. Kailak pha khat sui tamrumei nam khou hei. Alau tingkum kanei bang kai bilang pak chak e tui thei. Tau thu lau na puan rau di hei. Ni, kaikhun than guay hei. Ngana ganv nai ganv thumh puan tei gay the tw bammei, ti puan dat mak khang sw twna, ndai guay kalung puan mak gay ding tha sw tho. Heikum bammei arammei kailuangc khou sina, tingkum kanei bang kaimei, kanei khou rui kaimei pa bam kang khou, alau ganv ringu rik charuk pa pat pung dina. Sui tamru tu suai plak khe. Aniu ram khang thung meic gay lang langna, alau guay ni, kummei khou si guang dungc padik dambur bamlou twna, nchu e ni thay makna, dungc padikna ngai thau ra tuang si. Kiu thaymei pu khat rui na, kiu na, arammei lau ram gay hei kadat chamei ta mei mek si kakhe binlou kan dei. Hei khou Israelmei nunc tuang kandih khou thu na puan gayna. Ni, puan pat lu pakam puan patlou khang tu bammei kandih khou hei. Salou mak khe, hylou mak khe, dinclou mak khe, aniu makum pei kan khou. Kaidai akhat tuang agaeng zaeng khou naimei, kaidai lungc khou nai bammei tuang, kaikhunc guay khou alau sing, tingkum phey, tingkum kanei bang kaimei guay ta, rihmei nunc tu rui na, baeng saeng si lana, kapui pam khou rui sut phut, sut phut, sut phut puna, dang tap, dang tap, dang tap kaimei, azu kai kan tha thay dam mak khe na. Aniu ngai bam pei la di the. Bethlehemmei pui guay, agaeng zaeng khou bammei pui guay thu, zaeng sina kap tuang the. Kum twna Christmas pary khou ta. Kapui guay tei sum gay dat ngam mak khe na. Rachel na kam pei rui sina. Kana guay tei mak ti thina. Zaeng sina kapna sum gay dat ngam makna. Bam the tw bammei tei. Mi kandih khou tei. Guang tangclou kan the ti sa. Ni. Lauthuan tei aniu ra bammei ti kumna. Mei hu thangc kasuan kaina sa dat pui kan khou a. Mary kaikhunc hei, nchu ri rina latluai mak khe. Kung si pi bam kailou the. Joseph hei, kakhang khamloumei pui hei, kapumc rit thau rap tina. BP stroke sw duan the, heart attack sw duan thina. Ni. Achei cheina lou tuang thina. Pamei pary. Ningtingmei ganv thumh, neih pat thangc rui nzuan guangmei kaliammei nai di hei. Ganv thumh tu the ni. Ganv thumh ni ganv padeih ni tu thay mak khe di ke. Kasing di Bible than ti the kasa mak khe. Kaniw rui phungc guangmei kaipat ti kachaek the, agaw the, kaluna. Kaman kumhmei thau the, kaipat kazat kathumh phungc guang ti pi zaeng khou rui na. Ganv khat rui khat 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 phungc guang tina khang the ti ni. Ganv thumh the sa bam pi lat the. Kasing tu salou mak khe Bible khou. Herod kai khou guang than the. Herod rui kakhei sina mi na tei swluai khang tu pi zaeng khou rui na. Mei nunc khou tei phu tow e ta khou ni guang salou dat ru de tw the. Mei chammei ningtingmei nunc rui na, neih pat thangc rui na, Jihudimei guang puan the twbi tuang ganv chuangcna pat the. Mei tiki suan guang tuang, sui guang tuang the, kata kalum khang aniu guang tuang the. Tabui thangc tha. Guang than ra bu khou. Herod kaikhwangmei guang, kaikhwangmei guay ni, guang baihmei puan the twra twmei tho. Kaluang thina. Jerusalem khou bam guay ni kaluang ngam thina. Meic guayna. Matthew chapter 2 khou sa tuang the ni. Meic guayna khang rup rup ngam the. Tabui tha sw bammei hei. Rup rup bam kiu kum tina tiki, aniu thu rup rup the twna sa ti taanv bam the tiki. Katuang background tu. Rom rui sarkar sin bammei kandih khou Jihudimei guang nai the twna sau ta ti tha. Rom rui kaniw guay ta de nimbin kai khang rih kai dat pun san the twmei tuang. Pingmei kathan. Nai guang dat nuhpui tuang. Guang khat rui guang khat ta rih kaina, rih ngam guang nipui tuang, sw khiampui tuang pari guang nimei kummei khang. Kaniw hei. Aniu ruc khou Jihudimei, Rommei rui tabui swlou dat puni bo twmei tuang wakhan si pingmei nai guang tuang thina. Kalan Bible quiz khou than bammei Gamaliel twmei pari sa bam tini. Mei Gamaliel twmei pu ta, Jisu ta cross khou thaengc luai ni bi ganv khou, lat kaphianna bam khou ta. Jisu ta cross khou thaengc luai ni pari ti ram mak khe. Kumna tiki kaniw tuang tingku rui na, Gamaliel rui ram makmei, tingku rui na. Jati kaguayna ryanramei khaeng bammei khang suang tu ganv khat theic kaimei rui gay the twna sa na. Jati kaguayna ryanra nimei twmei khou thu tabui bo tiki Rom rui na. Jihudimei khang guang baihmei khat nai thi tui tu tha ti tha. Rom thangc rui na, Rommei sibai kasing azuh ndiu pat dat lana kaniw ruc khou tei. Nim lana kaniw ta bang tisw kai dat khang ta. Meic guangc tei kiu swluai ganv dat khang rui na, meic guayna ta rai gu nim tei kaniw thu chak bam tuang thina ni. Hei hei, Jihudimei zat guay khang ningtang swn pi tuang. Nchunzaenghmei lungning guay tei tau thu takhan thina, lung gay duan manna lungc bam nimei tuang situation khat thina. Christmas pari zaeng ni khatna khou zingbangc khatna khou ra timei tho. Mei tei ngai zaeng ni nai ni thumh da lungc khou ra timei tho. Gabriel rui guang sa kamei tini dola nai ni tei guang salou lana, thei zingbangc hei Jisu guang pualou da ra lana, thuan thau lana Christmas pari hei luai pari mak khang kumna. Aniu ning rap thi si. Hei kum dat mak khe. Kum dat mak khe. Kaganv tingsaeng hakna, pakanmei tuang pari hei. Chapter khat kaneina khou hi kaduailoupui pari thina. December tarik 25 nungc hei Jisu ta puanhmei tingmik kan mak ge na sa bam the. Ni. Kumna khou rui thu mei lat khou thu. Jisu puanhmei tingmik ta sa da rui thu, apou guay dungc bammei guay tei sina, kata puanhmei tingmik birthday thay makmei dungc padik bam gay pan de. Tingkum phay khat si tangmei hei. Panty lungsingna lung khang themei dai guay ha. Kaniw tu puanhmei tingmik si thay bammei aniu khou si kumna nai bam khou. Ni. Jisu tingkum sing nai, zauguay hu thangc puanloumeipu tu, katingmik kahak thay mak bam si gay hak rap di the. December khou puan ni saloumei si gay hak tuang ni, mei bu khou tei puan ni tei tin saloumei si gay hak tuang di the. Thay mak bam biu e pla ni. Kummei ki December tarik 25 nungc hei puan the, tu du khou puan chang the, tu du khou lat khang kiu. December tarik 25 nungc puan nimei na hei. Bu zu phungc puni. Meipui guay rui sang the thu ni. Tabui bu khou rui phungc thau e tei December tarik 25 nungc pat puan pun tha. 2024 December tarik 25 nungc puan the twna sa nimei na hei. Bu ru phungc the tu khou ni. February khou rui phungc thau pun tha. March khou rui phungc thau ti nuh puni bo. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December ni. March tarik 24 kummei zaeng gay khou rui phungc thau ti tha. December tarik 25 pat puan ti thina. Kummei tu tha. Nazareth khou, Galilee tuang kaidai khou, Gabriel rui na Mary daeng khou guangna, Nthanmei liu chang thiu, Ringhpouc rui nang ta zaucnzianlou the. Nang nang pum rit thau pun the, rit thaumei na mi kan ta. Nang pum rit thau pun the, kumna nang pou puan pun the na, Gabriel rui guang sa bammei ta. March thangc, March tarik 10 zaeng gay thangc ni na mei guang sa bammei ta. Ni lang kiu, bahap ta gay khang. The Christmas pari sei tarik 25 December khou aniu ra bammei, pat kan the, Jisu puanlou the twna sa bammei pari hei. Phungc thaumei pari thangc ta rui na, hyloumei tei kai zauc di tum kai, March thangc rui di sina. Mary khang thu Christmas pari hei December khou thau mak khe. December 25 khou rui thau mak khe. December date 1 khou kaliammei star danc thau mak ke, tiri thau mak ke. Mary khang tu March thangc tiri thaumei pari thina. Mei na tei kabung khou nai thau rap tu khou rui thaumei tuang puatrit tu. Messiah ta abung khou nai the ta lu thu swanlou e kini, neihla pi lu swan chin chilou lana. Mei lu tei swan tang dat tei kalung ram gay, kalung ram gay. Kadat chamei tei ata taw kakuam luai nuh ding ni twmei tuang thi bammei kakhat lana. Zuzu bam mak khe. Maansei guay rui na, nsu nrau pui tuang meic ram lat sana gossip ni. Leikai, leikai guay. Khamlou tiki, Mary tei kum bam thi tei, twna, kapum rui bam thi tei, kum bam thi tei, twna. Kaikhun, kaikhun khou, lauluan bam guay khou, karapei guay dungc kariu pui bam guay khou. Meicpui guay ta kariu pui bam guay khou hei, ra bam pi pari thina. Aniu lungning khou kakhatlou e tu tha. Kakailuangc khou si bam si thina. Kanei Elizabeth dak tha. Ramh khat cha makpui tuang taanc patlou na, kailuangc bam gay mak kena pakley ta ta bi za nai ding cho ni. Mei taanc patloupui tuang thu ramhmei di tho. Ravguangc rui ningmei kiu talou pudi tho twmei surrender swloumei tuang. Suaihiam tei laa tow makpui dak khou. Kandihmei guay rui kata zauhmei mikzauh tei. Sinnuina zauhpui tuang mikzauh tei. Baanchara rui guang sa nai tu, tini. Kaning nina kandi the. Joseph ni kamang thangc rui baanchara rui sa ni, meic mang la ta meic lwmlwmmei na cho. Sa nimei khang thu kum ning the ni. Bible khou naimei Ravguangc lat pi zaeng khou rui aniu lwmna bam tina tiki mi nungc ti thu, mi ganv khou ti thu, mi kanv khou ti thu. Sei zingbangc param thuan thauna luai da rapui tuang pari ti thu. Nchu ri ni tuang tiki bu ru. Mi tuang lat, mi kummei tuang lungning guay hei nking lana bam nimei khang. Mary, Joseph kakai guay khang. Kungsipi tuang pari the. Christmas hei kaliammei ganv tu guayna tu pun the, puan than piu the, lu zam sw lana neihla pi tuang lana neihla khou na kalamna na sw bammei a. Poubauhmei guangloupui ganv, thangc thu, kalingpui ganv khou tei thu, actual events mei pat kanmei ganv khou tei thu, hei kum mak khe, kum mak khe. Pui huayna bammei kalang khat, taw kakuammei zaeng rui thei puni, zakna thei puni ni tu bammei kalang khat, heikumna bammei tuang risky swmei tuang situation khou Poubauhmei hei guang rap twpui tuang the. Nsei thu Poubauhmei hei kumna guangloupui zaeng khou rui aniu neihla zaeng gayna lungcna bam the, khum ngayna bam the, matha malana bam the. Tuni zang ni tuang tu lana, piu ni tuang piu lana, swan ni pilu swan lana, ngai ni san ngai lana, zaeng ni nei ngai ni ram rui ngai, zaeng ni thumh ngai ni ram rui ngai. Heikumna, syandui nting za makna decoration azuh swlou lana, howgay nuh khang taanc patlou lana, aniu ngaina bam tuang the. Mei hei Christmas guangloumei kathay the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu pang khou guang lungcloumei tuang kathay the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu pang khou guang lungclouna, Emmanuel swna Ravguangc aniu pang khou guang bamloupui zaeng khou rui, sakin sarin tuang kathay heikumna nthay pat bam e. Khristian kailuangc pui zaeng khou rui, Khristianmei kaikhunc pui zaeng khou rui, Khristianmei pui, Khristianmei pu, Khristianmei nac nunc sw pui zaeng khou rui, mi tuang kaganv ni Khristianmei tuang khum ngai swna nai pui zaeng khou rui aniu khum ngaina bam e. Tiki nthuk liangmei thu, aniu tuang panty hei, aniu tuang panty hei, kalai gutmei, tat gutmei tuang panty hei thukmei the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta paap khou rui thuaklou rap tw khang nai twmei di thu, meic kuang ta nimei khou rui tingkauh khou zaylou rap twna luai rap tw khang nai twmei di thu, maansei chaguan guang dat mak sini na, Kalou nuh pi chaeng kathiak gay lang e kamei ha. Option pey ni nai puni na. Ei kumna ni sw nuh, kumna ni sw nuh, kumna ni sw nuh, kumna ni sw nuh. Tiki maansei swna chaguan guang lana, maansei swna guang mak ki sina, meic pha pou pu swna ni. Kuramei ti Superman na kha kumna, Christ kumna ni. Guang ramna maansei guay ta kanlou rap nunc ni pi tuang de tiki, pui bung lungc khou rui thauna, tarou tang pi nganv, maansei swmei ganv khat tuang life experience kaguayna ha lungc bap towna, Mark Lowry twmeipu rui na lu suanmeipu, lu suanmeipu the. Mary, did you know? Da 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 da. Hei lu hymeipu. Question peyna nai e ta mei rui sa bam tuang. Hei kiu tabui bo tiki, Ravguangc kamei kiu, maansei na swna guang puan lana, meicpui ganv khat tuang bung lungc khou gulou lana, natural swmei maansei na na akhat kumna puan pat lana, kapui rui puan noulou tu mak ki tin da, kasilou balouna tingsik e tei kapui rui na diaper tei kalailou tu mak ki thei, tingsikna kap bam nimei ngana swna Ravguangc hei guang pumei hei kakhan pui kan khou, thow rui kakhan tang ngam nina, thow rui ning tang ngam nina. Kummei tiki kamei kiu maansei sw ram ni de ta maansei lulung khou kiu ntangna, lungc ruan kulou lana, khit khitna, dai ku lana, nganv phat patna cha ku lana tingkum tamru tang pi ganv khou, ministry katuang taanv duan ta lana kaziap nunc ta kaw lana kasiak lana, theic kei pi ganv khou, kara kaina theimei hamh makmei tiki, ryanra ryanriu liangpui tuang, zausi liangpui tuang, ram ryanra ryanra lana theiclou lana, maansei na akhat swmei rui na, kailiang kuliangmei thaek khou naimei kaguayna hei, ndaihmei nkhumei bumhmei guay hei mbap tang dut du lana Poubauhmei hei lungc ruanna aniu khang lungcloumei hei, guangloumei hei, Emmanuel swmei Ravguangc kiu aniu pang khou guang lungc pui kan khou nang ai na rap ramna guang lungclou khang twmei tuang plan ram guang guang bammei tabui khang, tabui lam nai lana, mi thiak khou guang bam tuang. Siu tap tapmei thiak khou guang lana aniu ta kanlou diu diki, kanlou nuh pi tuang chaeng nai kan diki, akumh nena kamei guang pi thiak khou tei, just that way, just that method, kamei sw bam tuang cho samei question na, sei aniu kakhi khang the. Maansei sw mak e tei nuh tu makna di tha. Lauthuat ta ni, doula nei tei ni, aniu sa tow kha khaymei ti kumna, kamei rui na aniu ta kalun luina damclou tuang de, kamaengc khou kaliammei ta damclou tuang de tiki, mipu kiu aniu ta damhmei pou kiu, aniu lun luimei khou maansei na kahak khou lungc guang dana, aniu tuang ryanra guay lungc mbap tow lana, kamei guang pui ganv khou pingmei ravmei ni khang, kamei guang pui ganv khou chwnsi zaengsina, pui pu na, ntamna zaengsina kappui tuang lungning bakpui tuang experience guay tini mbaplou. Heikumna lungc ruan guangmeipu hei, maansei na swna lungc guang mak nuh makmei kiu tabui cho tw tiki, kamei thuaklou dat nimei maansei nunc hei, kamei guangmei tuang purpose, mei nunc ta tei ai kanlou dat khang guang tuang e tw bammei nunc ta kiu, mei nunc kiu maansei sw tibi zaeng khou rui, aniu rui sa katupna samei lat ti kumna, pin ta thu, sau ta thu, sau rui khai ri tuang the tu ya ni. Mei lat tei latgiam swna sana, maansei ta kanlou khang maansei swna kamei chaguan guang dana, maansei tuang ryanra neihla guay tei mbap lana kamei lungc guang lana aniu ta kanlou dat khang sw bi zaeng khou rui, khou rui na, maansei tei hei Ravguangc lun luina damclou khwanmei, Adam khou rui kaimei kiktat guay hei paap tuang zikziu swna, Ravguangc lun luina damcloumei tei sei thu, Ravguangc lun hamh makmei, meic baihmei lun luipui tuang puat hei aniu khou gulou dat thina. Ai Bible class tat tatpui bam khou kumna sa bammei tei kumna, aram khou ni salou kan di the ai ning de, Bible class guangpui ganv khou tei ni. Maansei ni hei paap khou kailou rap twpui ganv khou tei, aniu khou hei maansei tuang saruk hamh makmei, foreign substance, foreign item akhat ni, bai thangc tuang paeng thangc tuang puat akhat aniu khou gutlou kan thina, maansei na tuang saruk hamh makmei. Maansei na swmei thu Ravguangc lun luimei tei maansei na sw tuang the. Maansei na lun lui dat nuh mak khang, lui zi khang akai liammei khou paap tuang lulung, Seitaan tuang lulung kum sa ra khou, bahap ta kai khou, aniu khou gutlou kan thina. Khuaydui than thiak thiammei khuayguna bou khou ruina, sauna bou khou ruina, sun para twmei tei leli tangc chang mak khe ke twbi zaeng khou ruina, sini cha kaguat tei di dilou lana, tina sung kualou ra, leli padik the. Khuaydui ling thu ram khe khou tun ta sini cha kaguat tei di diloumei sunglou dak thina ni, sini cha kazauhmei khuaydui di thina mi ta. Mi tei kumcna aniu maansei na hei Ravguangc rui damcloumei lulung khou tei ruina, tu riu twbi tuang tuna, Ravguangc latliam gutlou khou tei ruina, Ravguangc latliam pi taanv talou khou tei ruina, paap tuang nature hei aniu khou gut kan the. Human nature, maansei tuang lulung hamh makmei, paap tuang lulung aniu khou gut kan the. Aniu khou karaengmei, zauczihmei, agay agimei, mamamei, kalakmei, ntha boulamei, swsi sw rau nipui tuang, gaymei ta laazihpui tuang, gay tw salou ta sina laazihna, liampui tuang, nuhkuan tanpui tuang, thayna thayna sipui tuang sw bammei za guay hei maansei tuang nature hamh khe. Ravguangc rui tiipui tuang nature hamh mak khe. Ravguangc rui maansei ta kalun luina damcloupui kan khou tuang guangmei tuang nature hamh mak khe mi ta. Maansei na tuang saruk hamh mak khe mi ta. Paap tuang saruk di the. Seitaan tuang saruk di the. Mi tei hei kan da kho tw tei, swn than da kho tw tei, kalou nimeipu kiu, paap makmei, pure swmei maansei kiu guan guang dat lana, akai liammei adulterated mei rammei la sana ni, mix swlou tang kanmei maansei le paap kanei mix sw phuamloumei maansei ti swn than da khang, kapaap makmeipu, nthanmeipu maansei ling swna chaguang dat khang thina. Kum tibi zaeng khou ruina Bible khou aniu hei, reymei Adam paap kai kanmeipu tei, nkhamhmei Adam, thuaklou datmeipu twna aniu sa bam tuang the. Reymei maansei, second maansei guang dat nkhamhmeipu twna aniu sa bam tuang the. Aniu meic guayna hei, Eve le Adam khou paap khou kailou rap twbi khou tei thauna, maansei na lungc guangpui kam hei, khun thangc, mei kuam thangc, tat khang luanna ta bammei di the. Chaeng baihmei nai dat mak khe. Kakak khou nai dat mak khe. Mbaanv kandih khou lungc guangmei meic naina hei mei kuam tat khang ruina, mei kuam chaeng khou tat bammei sin di the. Kalam kiu thu kapaap naimei rani taw tha. Paap tuang pou phungc ngam tina, theihmei tei ruina kaniw ta gumbin lana, kaniw ta zay lana, theihmei tei rui kaniw ta riang bangclou kumna bangc lana zay ta bam tuang di the. Dawluaipui bam tang mak sana duang ta bam tuang the. Mei ta kiu kan dat khang tw thei, meic rammei la sana, new humanity, maansei kalingmei, Ravguangc lun kahak khou mphuammei gutlou makmei maansei hei guang dat lana, mipu tei ruina mei kuam tat nina bammei nunc guay ti hei kalou dat khang di the. Twpui zaeng khou ruina, Jisu hei maansei swna chaguat guang mak nuh makmei the. New humanity. Adam khou rui puanc kaimei guay hei paap ruina kaniw ti hei alam kai ti thina, paap tuang zay tei kumna nzan kai ti thina, tii kadai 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 kai ti thina, theihmei tei ruina kaniw ta sinbin ngam kai thina, bangclou ngam kai thina, mei kuam tat kanina bammei khou ta, paap kazauh makmei maansei kathan Jisu khou ruina guang dat lana, mi tuang meic kathanmei kalingmei, paap kazauh makmei maansei tei ruina, paap nai bammei maansei nunc guay ti tei zay pat dat lana, kakhou tinap guanglou dat pui paan rui, Adam khou rui kaimei guay tei tei theihmei rui na bangc ta bammei guay tei tei, ringhmei Jisu khou zay guang dat lana ringhmei riang tw rui na kaniw ti bangclou dat lana tingkauh thangc zay ta dat khang Poubauhmei tuang plan. Ai rui na example khang swna sa ra bammei. Ngai zanc. Mei tei guay daw kai pui ganv khou, zanc tei gay pui lang tei aniu ruamc pat lana, zanc ti khou hui rap, hui rap, hui rap louna kakaeng gu tina ni. Mei tei kumna, Adam khou rui puanc kaimei paap kazauhna kaimei guay tei tei, theihmei tuang zanc ti rui na hui lamlou dut, twna ngulou bam tuang the kalimei the. Kabum tu pui ganv tang mak san khang zanc ti tw rui hui lamlouna. Theihmei le paap tw rui na hui lam kai tiam, hui lam kai tiam, hui lam kai puanc guangmei na guay hei. Theihmei le paap khou ti puanc guangmei ra ni. Tiki mi ta tei, Poubauhmei Jisu Khrista ringhmei tuang maansei, Ravguangc lun luimei paap kazauh makmei pu tei guang dat pui ganv khou rui. Mei tanc ti khou tw rui luak pat dat lana, katuang ringhmei tanc ti khou tei huilou dat ra, huilou dat ra, huilou dat ra na. Mei ringhmei Jisu tuang ringhmei tuang zanc ti tw rui na aniu guay khang ringhmei ti alam kai dana. Kabiak thangc pat bammei ringhmei zanc ti khou bammei guay tw rui na tingkauh tat khang ringcsuangmei panty lamei tuang panty khang. Kakhou lwmloumei guay tei. Heikumna guang tuang the. Ntaw hei kum tina, kandih khou lungc bammei guay pang khou hei. Group kanei na nai. Adam khou bammei zanc ti, meic kuam ta kanimei group tei khat. Mi khou tw rui na lunghlaic pat dana Poubauhmei Jisu Khrista biak thangc pat lana Jisu ringhmei tuang zanc ti khou patna huilou dat bammei group khat. Mei group kanei ni de, kakak khou meic baih mak khe. Ai thu tingkauh ni tanc tram, ai ni meic kuam ni tanc tram, kakak khou bam khang de twmei mak khe Bible khou. Saeng kanei na de, meic kuam ta ni bi saeng khat, tingkauh ta ni bi saeng khat. Saeng mun tuang kapi khou tei theihmei Adam ding bam e, thangc biak ringhmei Adam Jisu ding bam. Old humanity meic ra, new humanity meic than, Poubauhmei Jisu Khrista rui guangmei. Christmas pary tuang nthukmei, Poubauhmei rui guangna aniu pang khou guang lungc e, Ravguangc kiu maansei na swna sa guangna aniu pang khou lungclou the twna sa bammei pary hei. Mei hei taanc pat khang rui na kamei guang tuang the. Kamei guang the, aniu pang khou lungclou the. Heikum pui zaeng khou rui na, aniu tuang panty hei, aniu kiu theihmei khou rui kaanv patna ringhmei Jisu diak thangc pat bammei nunc di the tw ri tho. Mei nunc kiu thu kaniw panty khou hei kalaihmei, kaniw panty khou hei kathanhmei lulung kiu. Paap kazauhmei panty khou lungc bammei, paap rui na guang tuna, paap lev theihmei tuang zanc ti rui huilou tina bammei tuang panty tuang kheiliak tei mpatlouna, ringhmei tuang panty tuang kheiliak khou, Adam rui latliamna lungc kanmei tuang panty kheiliak tei hamh makmei, maansei tuang nature hamh makmei, Seitaan tuang nature gulou tina, sipui tuang taanv rana ta lana, mi khang tw rui lung gutna, mi khang tw rui kakhat lana lungc bammei panty tei hamh makmei. Kummei tiki mi thangc hei Ravguangc tuang lulung luimei khou damclou tina, meic than sw dana bammei panty nunc tuang kheiliak. Ravguangc tuang kheiliak, Ravguangc tuang luluimei tuang latlu sa lana, taanv ta lana, kakhat lana swmei tuang panty tuang khenamei lam hei aniu Bible bam ganv saek pa puni kumlou e the, duina luaimei sw khou. Theological background aniu taw ra kanmei luan khou tei kumna nai the. Kummei tiki mei sa bammei lat bam tuang khenamei kanei hei, Adam biak thangc bammei le Jisu biak thangc bammei tuang panty khenamei kanei hei Bible khou pa tin than thiak thena aniu how pan the. Reymei swna aniu pa khou, Ephesi 4 tuang 17 khou tei rui na pa kei khou. Aniu tuang scripture reader rui na kalang khatni kana palou kan the. Kummei ki pa kei dam mei khou. Ntaw mi hei ai rui na Poubauhmei khou sakhi swna sa tuang e. Mi kiu thu, lwmlou makmei nunc guay rui na tatmei panty kheiliak khou tei nangniw tat dat lak nina the. Kaniw tei gaeng makpui tuang lungning khou rana tat re. Gaeng makpui tuang wakhan khou rana tat re. Explain sw bam khou tu mpeyna nai the. Tiki thukliangmei thu, aniu, Adam khou rui kan patlouna Jisu khou guang datmei panty tuang kalaimei hei tabui thangc rui guang ni cho tu thei, mind, lungning kakhanhmei khou thukliangmei la bam the, niw rui ni sa da khou. Kum tina khou hei, gaeng makpui tuang lungning khou tei talak nina the. Adam biak thangc bammei nunc ti thu, kaniw bahap tamei tei zing the. Ringhmei Ravguangc tuang panty khou rui kaniw ti kha dulou the. Kalam kiu thu, kaniw khou naimei kabah thay makmei chwn tw rui na kaniw lungning ta tii ndilou the, tii tanlou the. Kaniw tei kaniw lungning ta ndan pana, ziu ruai mak guay thay e. Ziu tei tingkum kathumh padeih ruai tangc pat kan ta, zip kai ni khou tangkhung ra rap tim thu ni, kakhu bu twn tei kahiu mak ngam lana, kagi langna how tat puni na. Mei gi tei nkhwan tei kariau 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 tuang the. Rambaihmei gi kumna nkhwan buay nuai nuai dan tum khe na. Sw ni sw dam mak khe twn ta, saw ni tuang dam mak khe twn ta, sense ni nai dam mak khe mei twn ta. Twn tei nkhwan bam tina mei zu hei kabah ni thay dat tum khe ndi thena. Maansei na lungning hei, mi kumna ndi ta kan the, sensitive sw dam mak khe na. Saw rui git bam tini gut ma, mai rui kabi bam tini chaeng lam gut tura. Heikum la kiu thu kaniw tei ntha boulamei khou tat the. Agam agammei khou mphuammei tuang taanv hei mbuna taanc the. Kum e tiki Khrista biak thangc guang mak khou, Khrista khou thu nangniw mi kumna laatow mak khe, mak khe. Nangniw ta nchamloumei kamei tei rui nchamloupui zaeng khou rui na, nchumhmei khou Jisu khou naimei ta nangniw khou dinclou ka the. Mi kiu thu kum bo tiki, meic raanv biak thangc tuang panty tei ganv tho, luak ganv tho, pheyban luakmei kumna. Mi tei thu, reykaanv khou tuang panty, mphuam phamei, mi nammei tuang kahawmei, mphuammei gay makpui tuang chwn biak thangc tat tu di the. Mi phaan tei, bumaengc tuang lungning thangc tei tii kathan paro, renew the mind, kala daw sa bammei tei. Karaanvmei tuang gay makpui tuang, mphuam phamei tuang lungning khou tat bammei tei, kakhan bammei khou tat bammei tei, bumaengc tuang lungning khou kakhanmei khou hei kathan thau tho. Mi tei le kazauhna, meic than ta tei taw thu puan piu kumna piu dat nina the. Mi rui dai, battery mak tei na ni. Hello, hello. Hello, hello. Chu mak kha. Chu dei ni. Example khang gay rap tuang the, karan tei tei galana kathan hap ta tho ti ni. Aniu panty ni kum tuang thina. Battery ran tei ganv tho. Panty tuang battery kathan tei hap ta tho ti ni. Hei ni ta dat bam kum the. Gay the. Verse suina kanei khou, reykaanv khou tuang maansei tei meic raanv tei pheyban lua ganv kumna lua ganv tho. Verse suina padeih khou, put on the new man, meic than ta tei pheyban piu kumna piu thau tho. Mi meic than kiu thu kum bo tiki, Ravguangc lwnluimei khou, kalingmei ravchaptatmei khou khatni nthanmei khou damc thanlou dat tuang the ti sa tho. Eve le Adam kanei ta paap kazauh makna damcloumei ti kumna, Poubauhmei Jisu Khrista paap kazauh makmei maansei lungc guang the. Mi khou tei aniu guang dat pui ganv khou, aniu ti hei recreation, new creation kathan sung swna aniu ti Poubauhmei khou damc thanlou dat thina. Mi zaeng ruina, mei biak thangc bammei guay thu, lat saramhmei za guay tei ganv tho, put away falsehood. Khat le khat khou latchang sa thau ni the. Thangc biak lat saramhmei ran sara bam tuang the ki, meic than biak thu latchang sa thau ni the. Lungpuam pwkhou, thangc biak lun tu swluai sw tiapui tuang agay agi pi tuang paap padikna taanc pat pan the ki, thang biak thang hei, paap taanv mak khe. Kuakna dat khang phu the, neih ryn zing mak khou ruina, lungpuamlou nang sina, swn than dat khang, kuakna dat khang sw pu the. Nthiammei khang bam tii mak khe, kadaw chamei tii mak khe. Kai how bammei nunc tei, how thak tho. Mi phaan tei taanv ranvna taanc thau tho. Taanv ranvna taanc thaumei kiu, lungning thanmei tuang taanv, taanv thu ranvna taanc bammei ni nai de tiki ni. How ni bibiak thang ranvna taanc bammei ni nai na. Sut tu ni bibiak thang ranvna taanc bammei za ni nai na. Zip khang si thay makna, angka sw thang, sw thang lana. Katuang hamh makmei tei laatow nuh khang ruina. Sw thang, sw thang bammei nai de tiki. Hei ramh makmei. Doing honest work with your own hands. Nang baanv kahak tei ruina. Lungning thanmei tuang saramh makpui tuang taanv tei taanv khang the. Kumna taanc bammei paan tei rui kum bo tiki. Kage naimei nunc khang. Kala tu how bam tuang de ki taw thu tiipat dat khang nai dat khang. Hei hei, Emmanuel guangloumei panty khou lungc kaimei nunc, Jisu ta laatow kamei panty than khou, zanti kathan biak thang palungmei nunc tuang panty kheiliak the. Nangniw muang khou ruina mphuam pha pilat sa pat riu. Kummei tiki maansei akhat ta kasiamh thau ni pilat ta, kakum kaganv khou chara pilat ta, nkingloumei guay khang zauzian laatow pilat sa ni ne. Nangniw ta thuakloupui tingmik tang maksan khang sinkhampui puat swna, sil swna, nangniw khou nai bam khang tiilou kanmei Bumaengh Nthanmei ta tei kalung sw ryanra riu. Nkhumei tuang lungning, lungpuammei tuang kathuat sipui lungc ram puam puammei, karo karepui tuang khat khat ta sa kasi karawpui tuang guay tei ganv ngam tho. Gay makpui guay, gay makmei guay tei ganv ngam tho. Mi phaan ta chuzaenghmei khou khat le khat ta niamhna swmei khou, lungning mbuayna tender hearted swna, khat khat ta kuaklou karimei khou nangniw tatna bam o. Ravguangc ruina Khrista khou nangniw ta kuaklou kanmei ti kumcna kuaklou kari tho. Hei hei, meic than, Emmanuel, aniu pang khou lungcloumei Poubauhmei Jisu guangloumei tang khou mei ta kiu laatowmei nunc rui lungc nimei panty kheiliak the. Bible bam masaekc pa da khou, Rom 6 tuang 1 khou tari pa kei khou. Bible kumna pa ti luai pan the. Emmanuel guangloumei tuang panty tuang kheiliak kiu heikumna lungc nina the twmei Bible rui saloumei ta chumna na pa khang the. Rom 6 tuang 1 khou ruina pa nuh pilang kumna pa kei puni. Zauzian paan rui aniu ta gulou tuang the, twna Paul rui sa tuang the. Paap gaypui tuang tei zauzian gayna ndauhlouna, mi paap gaymei guay ta kiu zauzian rui ngamlou the. Kummei ti thu paap gay gaypui tuang kiu zauzian gay ti thu, akailimei paap taanv gay gay ran, zauzian laatow gay khang kiu paap taanv gay ran ran di khou to, ai tina question ta. Tabui nungc sini mi ti kum nuh mak khe. Kalam kiu thu kum bo tiki, paap biak thangc theic kanmei aniu hei, akumhna paap khou ring bam da nina cho? Meic raanv tei thu theic the. Sei ring dat bammei thu Poubauhmei Jisu Khrista khou ring datmei panty, panty than di the. Jisu Khrista khou baptize swlou kanmei nunc ti thu, kamei theihmei khou baptize sw kazauh the twna, baptize sw tuang the twmei nangniw thay makna cho? Baptism tuang kaba thukmei hei tina, dui tw rui paap khiu than e tw pui la hamh mak khe. Kummei tiki, mi baptize sw bammei thu, Jisu apaap zaeng khou rui theiclou the. Mi kamei theic kanmei tei aphaan thei tuang di the, kamei theihmei khou tei ai theic kazauh the twmei tuang lian khang ruina, mbeyloupui tuang theihmei tu tu, kandih bang thang mbeyloupui riak thina, riak thina. Kandih bangc thangc bei kaimei phaan khang duibuk khou nunc kaphumh kailou lana, kata hei phuplou kan the twmei tuang lian tuang. Mei rey kaanv khou tuang karanmei pumc tei, karanmei panty tei, Adam biak rui puanc kaimei theihmei zanti rui hui lamloumei paap kazauhmei maansei ta thei the. Phuplou kan the. Jisu ringcthau datmei kumcna, mi paan tei rui kamei hei ringcthau datmei di the, taw thu ringhmei panty khou kathan swna ringc dat khang di the. Paap biak thangc thei kanmei kamei tei rui na kumna, paap taanc dana mi khou tei lung nina cho? Nangniw ta baptism swmei khou ta mbeihlou kan tuang di the. Jisu Khrista ta theihmei khou rui na, Pu Ravguangc tuang hymdaihmei rui tiringcthaulou kamei tei kumna, nangniw ta ni tiringcthaulou dat tuang the. Mi paan tei rui nangniw nsei thu panty than khou tat nina the, walk in the newness of life, panty kathanhmei khou tei tat nina the. Kalam kiu thu, Khrista theihmei khou tei aniu ta ni thei kazauhna kamei lev akhatna sw kan the tw the. Kamei ringcthau datmei khou tei ni aniu ni khatna swna ringcthau dat the. Kumtina verse 6 khou, we know that our old self was crucified with him. Poubauhmei Jisu Khrista le twna karanmei maansei, akailiammei tuang karanmei maansei di thu, kata laalou makpui kan tuang panty tuang kailiak di thu, cross khou hian bin kan the. Mi paan tei rui tabui sw bo tiki paap kazauhmei pumc ti hei ramh hamh makmei tii mbaih palana, paap bangc aniu sw nthak khang rui na mi tei tiipat tuang the. Thei kanmei kamei tei paap taanc dat nuh mak khe na, paap rui karuh khou tei sin dat ngam mak khe, guang tu dat ngam mak khe. Hei zaeng rui na verse 8 khou, aniu Khrista le twna thei cham kan the tw ri thu, aniu lwm e, mi kiu thu tabui cho tiki kamei le aniu ringccham dat the. Kalam kiu thu, Khrista theihmei khou rui kata tiringcthaulou tina, kamei thei dat zat mak khang lungc kanmei ti kumna, aniu ruc khou e theihmei le paap tei rui kaipouc swna bam dat khang sei thu kalam mak khe. Kalam kiu thu theihmei ram thei tei paap biak thangc thei kan tuang the, theilou guay di the, thei kaluai dan turam the. Mi paan tei rui Ravguangc biak thangc ringhmei panty khou tei aniu ringc ta khang the. Hei zaeng khou rui na nangniw kathuicna, nang ra nang rana, paap biak thangc thu ai hei theihmei di the twna chak lana, Ravguangc biak thangc Jisu Khrista khou ringcna bammei panty khang chakna lungc tho. Nangniw tuang thei nuhmei mbaanv pumc khou lungc bam pi zaeng khou rui tiki mi mbaanv pumc tei hei paap tei rui na guang tuna, sinbinna, paap rui kahawmei tuang chwn khou tei tat dat mak khang, paap ta tei nangniw ruc khou guang titu taanv tho, titu dat ri tho. Nangniw pumc tuang nanu guay tei, wakhan tei, mikphaeng tei, chi balay tei, phay baanv tei, pumc tuang nanu guay tei, ravchaptat makpui tuang taanv taanvpui tuang khulai swna tiipat dat ri tho. Tiki Ravguangc khou nangniw pumc tuang nanu guay tei kat pat tho. Theihmei khou rui ringcthau dana bammei nunc, panty kathan khou lungmei nunc kumna, nangniw tuang panty pumc tuang nanu kaguay tei ravchaptatpui tuang taanv taanv khang khulai swna tiipat tho. Kalam kiu thu, paap rui nangniw ruc khou guang tu dat mak khe. Zauzian rui nangniw ruc khou guang tuna bam tuang the. Rom 6 tuang 1 khou rui 14 the. Bible bam khat aniu palou dat ri the. Luai pan the. Kolosi 3 khamhmei khang the. Emmanuel guanglou tangmei panty khou lungcna bammei nunc tuang panty kheiliak hei, heikum e twmei khenamei tei aniu how khang Kolosi 3 mei hei palou the, maluaimei sw pun the. Nangniw tei hei Rom khou aniu pa kanmei tei le cham hakna, Jisu Khrista ringcthau datmei khou tei nangniw ta ni tiringcthaulou kazauh kan the tw e ti thu. Twmei khou nang ni Jisu theilaymei di the tw e ti thu, nang ni Khristianmei di the tw e ti thu. Khrista ta Ravguangc tuang baanzat thangc tiidungclou kummei bam thangc tei, nang ni nang dam, nang tuang bam sw the twna, mi bam tei kiu, zauc lana, phu lana, mi khang tei ruina, machunna bam o. Tingkauh thangc naimei pat guay khou tei nang tuang wakhan ta, wakhan lat sa kathumh the ni, aniu lungning ta. Mei lungning tei tingkauh thangc ta lou o, kandih tuang puat guay khou lou ri tho. Kalam kiu thu, nangniw theic tang the, nangniw tuang panty thu, Ravguangc daeng thangc Khrista khou lou bam the. Mi kiu, nangniw tuang panty sinna bammei, nangniw tuang panty kakhou naina bammei Khrista kamei kari guang dat pui nungc, hymdaihmei khou nangniw ni kamei le guang cham puni the. Hei zaeng khou ruina, nangniw khou mbaanv tuang swmei puat gay makmei, ntha bou lamei, mphuam phamei, lungpuam simei, simei ta kahawmei, agam agamei, ravmaengc kalummei, mei guay ti hei swluai kan o. Greekmei lay khou pa ti ni, suicide sw tho. Gay makmei tuang puat biak thangc bammei za guay ti thu, gayluai kan tho. Kalam kiu thu mi guay zaeng khou rui Ravguangc lungpuam guang e. Jisu ta laalou mak kan khou mi kumna nangniw tat bam tuang the. Nangniw mi khou tei lungc bam tuang the. Tiki ntaw thu, panty kathan khou, mi guay ta tei nangniw ganv pat nina the. Ganv pat nimei kiu lungpuam simei, nkhumei karey simei lungpuam ram puam puammei, gay makmei tuang lungning ningmei, sa kasimei, muang khou ruina gay makpui lat sa patmei, lat sapui biak thangc gaymei the khou nunc tei, khat khat khou saramc taanv tho. Meic raanv tuang panty, katuang kheiliak, katuang taanv duan guay tei ganv ngam lana, meic thanv ta pheybaanv kumna kiu tho. Mi meic thanv kiu damcloumeipu kalun khou, tingmik tingmik khou lui khit, lui khit nangniw tat gut khang thukpui tuang lat bam the taw sa bammei. Jisu ta ai laalou the twpui nungc tw rui aniu panty hei phik twna kathan siang ram guay ni gay dut, kalungpuam sina bammeipu dun thuan thaulou nunc chu ri tw mak khe ni si. Nzaeng zaengna mi hei riak nthan pat nimei puat thena. Khuaydui ling khou tei chini cha sai gutlou kamei tei chini cha lang tei sim ganv pat dat khang, khuaydui nthanmei lang na tei sim pat dat khang tw kan khou, sim pat dat khang kung si pi tuang taanv the mi. Mi tei kumna aniu panty hei paap tuang kheiliak khou lungclou kanmei guay tei, mi tuang habit guay tei mpat kai lana kathanmei khou tagut nimei hei zingbangc khat rui kalai dat mak khe. Lungning khou chap chana phay pan sw lana, meic rammei la sa dana, consciously, purposefully aniu hei lungchang dingna karam tan tan, karam tan tan, karam tan tanmei hamh e tui tha. Karana puak pat mak khe. Karana puak pat mak khe. Kathanmei panty sw nina ding e twmei tingmik pum, lauthuan pum, aniu tuang decision sw lana mi khang tei lung khang karam, karam, karamna lungc gu khang e. Aniu tuang nature ta kalai guang dat mak sa e. Aniu heikumna tagut ni pi tuang puat mi nai pi zaeng khou ruina Bible rui taw sa tuang the. Put on the new self, which is being renewed. Tingmik tingmik khou tii kathan khe, tii kathan khe, tii kathan khe kena target tei Khrista than thiak tiamei nthuih thik tikmei maansei hiangrian tei tang mak sa. Aniu tat ni pi tuang pary hei twna sa tuang the. Damcloumeipu ta luimei khou, kata thaymei khou aniu tang mak sa. Kathan ta bammei tuang panty sw pi zaeng khou rui meic than khou tei puan thau tho, ta thau tho. Mi zaeng khou ruina, put on then, Ravguangc ruina kapa patloumei nunc kumna, nthanmei nunc swna, nzianmei nunc swna, aniu puan piu swna piu thau nimei kiu, nzian thaymei tuang lungning, compassionate hearts, kindness, khat le khat ta nzian thaymei, humility, lungniamhmei, meekness, lungbuaymei, patience, khaeng thaymei, khat le khat ta tolerate swna, khaenglou karimei, bearing one another. Ganv khat rui ganv khat zaeng khou complain nai tu tei, pian mak pu tuang nai tu tei, kuaklou karina, forgiving each other. Poubauhmei kamei rui na nangniw ta kuakloumei kumna, nangniw khat le khat ta, you must forgive, kuaklou rap nina de. Option rap mak khe mi la bam a. Mi guay khang suang bu ranvmei pigup kumna, khamhliang khou lou nimei hei, put on love, nzianmei tw rui na, bangc kariulou ni the. Mei nzianmei tw rui na, ramh lam guayna khou, perfect swmei tuang harmony, chwn cham zaeng chammei khou, thui thik timei khou bangc kariulou puni the. Kummei tu thei, let the peace of Christ rules in your hearts. Nangniw lungning khou tei Khrista tuang chuzaenghmei tw rui na, guangc tu kumna bam duanglou puni tho. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista guangloupui pary rana rana katuang suaihiam, meic than guangloupui tuang panty khou tei aniu palana meic than kamei luina lungc gut dat khang lungc tho twmei Christmas tuang pary thukmei the. Poubauhmei guangmei tuang lam kiu hei ti the. Pure humanity maansei na ta damcloumei tei phuam kan thina, kathanmei humanity hei kasiamh thau dat khang kamei guang tuang the. Kathei laymei akalianmei kiu kathanmei maansei nunc swna lung khang the, hei katuang target thukmei thina. Christian swmei church nai guangmei 67 years aram hei. Poubauhmei lun tingkum rek charukna chanei lui khang karamna ta guangmei khou asan thu lui gut tha. Apanty nang panty, ai tingkum rek charuk tang the, ai tingkum rek dei tang the, ai tingkum rek tachat tang the, ai tingkum sui the, ai tingkum ruhna panguh the. Aniu panty hei Poubauhmei ta laalou pi nungc, Poubauhmei thei lay ni the twna decision laalou pi nungc tw rui thauna, sai ganv lungc khou tingkum panguh the, tingkum ruh the, tingkum sui the ta guangmei progress asan gut tang tha. Christianmei kailuangc sw guangmei hei tingkum rek charukna chanei the. Ramhmei ti Passover ngaimei tingkum 2007 kum. Kumda ni 2007 kum aramhmei Passover Christianmei swdut thinai kum tw rui thauna denomination bai bai bam sina, kailuangmei pey hei khena guang tha. Kailuang lun ni bai guang tha. Leikai hei khat le khat kakhou sw bammei tuang guay hei khena guang tha. Nowkau now na luan hei khana guang tha. Akai ta saranna sa nimei tuang la bam the. Aram khou guang sa bam tina the. Mi ha, bai tap tap the, reykan khou tei khang sung tu bai tap tap the. Aniu kailuangc guay hei de. Poubauhmei zauzian paan rui na mpeyna kalai the. Chakhwang charuh sw thaymei khou, ginga laalou thaymei khou, tabui khou, kailuang than thingmei khou, kailung than thingmei khou, maansei chara gaymei khou, lairik nchammei khou, lairik thaymei khou, tabui khou, taanv taanmei khou, tiipatmei khou, kailuang kasiamhmei khou, rey khou khang suang bai tap tap the. Sini bam sina Christianmei kailuangc swmei tuang bai tap tapmei, Christian hamh makmei kailuangc khou taloumei le, talou guangmei nunc rui na, tai zaeng baeng zaeng thang evangelist sw ta bammei nunc rui guang sa e tui ta thay nin the, bai tap tap the. Ravguangc zauzian the. Ravchaptatmei puipu nunc guay, huayney ranvna bammei puipu nunc guay, thuanc ku mindauh e. Kummei ki aniu hei tei gut khang ni nai di, tei gut khang ni nai di. Mei kabah thay makna bammei pu nunc ni nai gay, pui nunc ni nai gay, chabuan nunc ni nai gay, twni ni bam di. Jeremia rui na karamhmei zat ta kalung kabiuna huayna lu swan e. Lau tai pi ganv ni luai the, tinglum ganv ni luai dat kan the, tingsei ni guang dat pun the. Ki amei nunc thu kalai zat mak ge, guloumei thu laatow zat mak he. Christmas ngai liang rek charukna chanei tang the. Speaker ni kazat kazat kaw guangna ni pri ra the, king ning king the, king gay ding the na ni sa the. Home crusade ni sw liang e sw the, tingkum pum ni sw the, Bible class ni kumna sw the. Tiki tu guloumei laa tow zay mak la ruai bam ni nai. Kapanty khou kalai zay mak ta bam ni nai. Gay pi biak thang kalai patmei khang sung si pi biak thang gudu ta kan ni nai. Mei ti thu aram khou sw mak khe. Gay pi biak thang buna ta gu lana, gay ranv ranv nimei khou ta guna bam the twmei. Ai how the, ai chak the, pey nai nei lai. Taruanna ta bammei zaeng khou rui Christmas ni nam pey peyna khou ngai ta pei zaeng khou rui na ai taruanlou kamei ram nunc ta sa kasi la ram makmei. Kummei tiki nam ganv saek saek khou thu ngai ganv guang ti tha. Ngai gay khang tiki tw ni. Tulou zanglou lana, khwang hiu phou lana, guitar lu zay bammei nunc tuang guitar guang sut lana, lam pi ganv khou e, lamlian pi gut sw lana, pazay bam khou rui na, bou keylou khang se swna bammei tuang taruanlou mak tuang ram mak khe. Dawla nei ngai kei the, sei ngai kei the, aram khou peyna nthan thiak thena ngai bam e. Ai peyna thuanc ku bam tuang e arammei guay ta. Swchui the, swchui the. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Poubauhmei Emmanuel guangloumei tuang panty khei liak hei aniu lungc patna bam khang, lungcdauh patna bam khang, taanv peyna nai, taanv peyna nai. Aniu panty kasiamhna bam khang taanv peyna nai. We can never be the same anymore. Aniu dawla nei ramlung tei sei lungc nuh mak khe, sei ramlung thuan lungc nuh mak khe. Tingmik tingmik khou Poubauhmei lwn lui khit, lui khit khit na aniu lungc tat ramei ni the. Tingkauh zaeng ai tat ku bam e, tingmik pum gay hei hei ku the. Tingkauh tuang kazaeng khou tei aniu ku tang mak sa e. Poubauhmei le zaylou o, aniu ravsuai sw, aniu lu sw, aniu tat bam nimei the. Ravguangc rui meic guayna khou suaihiam gayna tiilou sa ni tho.